Bannieloù o stlakal en avel ha luganioù huchet a-bouez penn war lein Menez Are, ur 600 bennak a dud o deus kemeret perzh en dibunadeg vras war-zu peul bras Roc'h Tredudon evit goulenn muioc'h a blas d'ar brezhoneg er skinwel. N'eus ket trawalc'h a brezhoneg er skinwel hag evidoun e met ar fin ar skinwel a zo un dra ba voe meur a dra e keñver ar brezhoneg er buhez foran quoi. A zo ba pe war internet pe war internet pe ar skinwel e gavan pouezus da stourm evit klevet brezhoneg ha gwelet brezhoneg ba barzh ar buhez foran. Gell a rafe bezañ abadennoù war ar sport, da skouer matchoù mell-droad penaos kontet e brezhoneg pe tresadennoù bev e brezhoneg. D'ar pezh zo ar c'helaouiñ ha tout e brezhoneg a vefe mat ma vefe un tamm muioc'h a draoù a bep tra quoi. Aozet e oa ar pardon mod nevez gant Ai'ta, ar strollad tud yaouank a stourm abaoe bloavezhioù evit ma vefe lakaet ar brezhoneg da yezh ofisiel. Ur bourmenadenn vrav meump gwelet betek lein toenn Breizh amañ Menezioù Are. Lec'h devoa bet pilet stol bras, pign bras ar Tredudon 40 vloaz zo gant tud an FLB. Ha pal oa diskoal penaos ez eus atav dibaoe pell zo ar c'hoazh hiriv an deiz ur goulenn sokial kreñv evit ur skinwel in Breizh hag ur plas bras evit ar brezhoneg hor yezh domp-ni e-barzh. Tud liesseurt a oa bodet er vanifestadeg, lod o wiskañ bonedoù-ru war o fenn, deut da heul Christian Troadec maer Karaez, un nebeud deputeed ivez evel Paul Molac a bromet klask ober e vad eus al lezenn nevez war ar rannvroioù a-benn kas an traoù war-raok. Barzh al lezenn war ar rannvroioù e c'hellomp merkañ un dra bennak a denn deus ar skinwel, a denn deus statud Breizh, a denn deus ar brezhoneg, deus ar sevenadur ha deus ar bern traoù, met ret eo sevel al lod-mañ. Hag emaomp o klask evit ma vije graet. Pe lakaat traoù a denn deus Breizh evit ar rannvroioù hollek, pe lakaat un tamm ispisial evit Breizh a vije gwelloc'h, peogwir hon oa graet dija unan barzh lezenn ar c'hermeurioù evit Lyons, evit Paris, evit Marsilha, hag e vije mat ober unan bennak, un tamm bennak evit Breizh. Un ober a dalve kant lavar a lârer hag o welet penaos e oa troet an traoù gant unvanidigezh Breizh e teu da vezañ diaes krediñ e yelo da benn strivoù deputeed Breizh. Div an deiz e welomp penaos e douar ar gouarnamant aze hag an dra-se n'hell ket padout ken. Hirie omp peurus ha ivez omp penaos difeuls, met spi 'meus e vo gagnet an treo a-raok na fe an traoù pelloc'h. Unan, daou, tri! Brezhoneg e pep ti! Pevar, pemp, c'hwec'h! Brezhoneg e pep lec'h! Miz Even a bromet bezañ ur mizvezh stourm d'ar 14 a viz Even e oa Boneduru a vanifesto da 28 en em vodo adarre e Naoned divennerien Breizh pemp departamant.